Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse komwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. The DC, olo wina nditamunyasa motani, ine siningafoke, ndizapitirirabe kuwalankhulira Amalawi, chifukwa alipo ena amati akamva mawu anga amakondwera ndipo amamva chilimbikiso m'mitima mwawo. Mu dziko limene ndi la manjanjawidi, atsogoleri amene alibe masomphenya, kuli zii ngati kampeni kulibeko, kuli zii ngati zisankho kulibe. Dziko limene lili ndi atsogoleri amene alibe chisomo, chifukwa usogoleri wina uliwonse umayenera ukhale ndi chisomo. Pano m'Malawi muno china chilichonse chinayima chifukwa cha purezidenti ameneyi, ndipo Amalawi mukuyenera mukhale osamalisa kwambiri, chifukwa ngati simusamala, ngati sitizitenga bwino, tizalira mu ng'anjo ya moto, chifukwa uyu sanabwere kuti azalamulire iyayi. Uyu anabwera kuti azazilemerese muzina ngati ndi busabusa choncho, koma ali pyuta wa pyuta, munthu wonama kwambiri. Choncho olo mutakhala kuti mwapanga mapulani anu ofuna kuthana ndi Boni Kalindo, ine ndine wachabe, mwana woopsa kwambiri. Sindimaopa wina aliyense ndipo ndimangoyenda paliponse ndimayenda, ngakhale ulo anyamata anu amene mmatamawo ndimakumana nawo. Ine ndine wachabe kwambiri. Lero tili ndi nkhani zazikuluzikulu zochokera ku ADMARC, imene ndi kampani yokhayo imene imagula mbewu zosiyanasiyana, imene inakhazikitsidwa ndi Nyumba ya Malamulo ndi cholinga kuti ADMARC ikhale ngati nkhokwe yayikulu mdziko lino, ncholinga kuti njala ikafika kapena chakudya chikafunika, ADMARC yo izichita provide. Komanso ndichenjeza inu a opposition, zipani zonse zosusa muno m'Malawi, kukuchenjezani pamene tikupita ku general election kapena tripartite election, zisankho zimene zikubwerazi. Koma ndisanafike kumeneko, ndimati ndithokoze Amalawi amayiko akunja komanso konkuno, kuchokera ku Nsanje pakana ku Chitipa, titakupasani uthenga onena kuti anthu akukasasire ku Nkhata Bay akuvutika kwambiri, makamaka nyengo imeneyi yozizira. Amalawi mwapanga zinthu zimene ine sindinazione. Talandira katundu ochuluka, ndipo katundu adakabwerabe, zovala, nsapato, kuchokera kwa anthu osiyanasiyana m'Malawi muno, zigawo zonse. Chandisangalatsa kwambiri, zigawo zonse: Eastern Region, Southern Region, Central Region, Northern Region, konkotu ku Nkhata Bayko, kumzuzuko, anthu akupereka katundu osiyanasiyana. Ndipo ndondomeko yokapereka katundu ameneyi ikhala posachedwa pompano, wiki imene ikubwerayi. Ndafuna ndikuyamikireni Amalawi chifukwa chokonda dziko lanu komanso chifukwa chokondana wina ndi mnzache. Umalawi umene tikuufuna ndi umenewu, chifukwa sangabwere munthu wina wa dziko lina kukatigwirira ife ntchito, kukatithandizira ife anthu athu, ife tikungokhala ayi. Zimene mwapanga Amalawi, mwaonesa chikondi chachikulu, ndipo ife Amalawi First tikufuna tikubetchereni. Tizatenga katundu wanu wopanda kuchosapo olo chimodzi, kukapereka kwa anthu akukasasire amene ndi agalu, amene Lazarus Chakwera alibe nawo ntchito, amene boma limene la MCP alibe nawo ntchito, ame kuzuza anthu, kukatchetcha zozala zawo, mbewu zawo, kugumula nyumba, kupha ziweto zawo, kuziombera ndi mfuti ng'ombe, mbuzi zawo, kuononga china chilichonse, nthochi kuchechachecha. Ame yopanda chisoni, anthu oyipa kwambiri. Kuwaona nkhope zawo zimakhala zoopsa ndi kale, kumadabwa kuti oyesi, no wonder ali ndi nkhanza kwambiri anthu amene wawo, ndi anthu oyipa kwambiri. Choncho ndikuthokozeni Amalawi nonse, makamaka ma individuals. Anti chosangalatsa, aliyense ukamufunsa kunena kuti, "Kodi ndikakutchuleni zina?" anthu akukanatu, akukana kusatira zimene zinalembedwa m'Baibulo kuti mkono wa manzere ukachita chinthu. Wamanja usaziwe, mkono wamanja ukapanga kanthu, wamanzere usaziwe. Amalawi akupanga zimenezo. Komanso Amalawi ena akuopera chifukwa tili ndi boma la ng'ona, boma la anthu ankhanza kwambiri amene akhoza kuwapanga chipongwe atamva kuti athandiza anthu aku Kasasire. Koma tithokoze mabishopu, amazibusa, ma individuals amene mmapempherera anthu aku Kasasire. Ndipo ine mtima wanga uli kumenekoko. Ife Amalawi First mitima yathu ili kumeneko kuti anthu amene masiku lina akazapeze mtendere. Nkhani yachiwiri imene tikufuna tikuziwiseni Amalawi, tinayenera kupita ku Mombera University ndi makampani amene amamanga kumeneko ngati a Paramount komanso Deki Construction ndi Ministry of Finance, Ministry of Education, Ministry of Transport, kuti Amalawi mukadziwe zenizeni za Mombera University imene ndalama zake zinadyedwa, mabillions anadyedwa. Koma chifukwa cha make calendar, chifukwa mukudziwa kuti mwambo umene uja unali wa dziko lonse opereka makalata, ngakhale kuti zinazo zinali zomvetsa chisoni, kumadabwa kuti kodi awa akuzivutisiranji awawawa a 10 miliyoni anzanga, ndipo enawo 10 miliyoni sanayigwirepo chibadwire, akumunamiza ndani? Mwambo umene ujawo unatenga atolankhani onse a nyumba zosiyanasiyana zowulusa mawu. Kunali kovuta kuti tikakhale ni mwambo umene uja ku Mombera University umene tidawudikirira, inu Amalawi mudawudikirira ndi cholinga kuti timve chilungamo chenicheni. Koma chilungamo chachikulu nchonena kuti ndalama za ku Mombera University zinabedwa ndi boma limene lili boma la MCP. Choncho mwambo umenewu tiupanga posachedwa pompano ndipo tilengeza kudzera mu nthambi zosiyanasiyana monga mmene timapangira nthawi zonse. Nkhani yayikulu yoyamba lero, tafuna tikuziwiseni Amalawi kunena kuti zaziwika pano kuti anthu akumizi amene amadalira ADMARC ayamba kufa posachedwa pompano, chifukwa ADMARC somano yatenga miyezi 3 osapasidwa funding ina iliyonse, miyezi 3 anthu ake osalandira na masalaries yawo, komanso kulibeko china chilichonse chimene angatinene kuti ndi chimanga. Anatulusa statement ma news yapitawa, ngati sali yadzulo kapena yazana, kunama ngati ADMARC ili ndi 19 point chakuti metric tons of maize. Zimenezo ndizonama. Ku ADMARC kulibeko china chilichonse. Akuluakulu akumene kuwachita afika size yowauza anthu akugwira ntchito ku ADMARC kuti siyani, musamabwere ku ntchito chifukwa funding kulibeko, masalary kulibeko. Kutero pakali panopa sizikuziwika kuti ADMARC imene inkadaliridwa mu dziko linolo, maiko ma leaders osiyanasiyana amene akhala mu dziko muno, sizinayambe zachitikapo pakana ndikuafika size yokaseka ADMARC. Komatu mu ulamuliro umene uwu wacharakwe amene chiseko chamupana kwambiri, zamuvuta kwambiri pakana kufika kumakaba ndiwo muphika, chifukwa ngati pafika tiponena kuti ADMARC ilibe china chilichonse, ndi chimodzimodzi tikumakaba ndiwo mumphika, anthu tikusowa zodyera madzulo. Izitu zimene zachitika kuti m'Malawi munomo mukhala njala yoopsa. M'Malawi munomo anthu akumuzi avutika koopsa chifukwa cha usogoleri opanda masomphenya, usogoleri wopanda chisomo, usogoleri wopanda grace. That is why even mmene amalankhula ku BICC kuchako, mfundo zimene amanena sanakambepo za corruption, kuti tizalimbana ndi corruption, chifukwa che corruption iyo ndiye iyeyo ndi anthu ache. Corruption, munthu wokuba kwambiri, asogoleri wopanda manyazi amene cholinga chawo sikusogolera Amalawi, akusogolera iwo, mimba zawo ndi ana awo. Komatu ndi anthu alemeratu, within 5 years alemera. That is why akupanga ma tactics okuti abere zisankho zikubwerazi ndi cholinga kuti apitirizebe azidya mapwemvupwemvu. Akudziwa kunena kuti ambiriwa azamangidwa. Ndipo inzomvetsa chisoni kwambiri kuti a whole country like Malawi, we don't fight corruption, but we only talk about it papepala. So ku ADMARC, abale anga, mudziwe kunena kuti anthu ogwira ntchito ku ADMARC, kuphatikizanso aja anayimisidwa nthawi ija ntchito ayitangolowa kumene boma limenelo, malo mokuti. Apitirize kuchita strengthen ADMARC. Anachosa anthu ntchito ambirimbiri osawapasa ndalama zawo pakana lero. Ena anakakamira ku nyumba, pakana lero sanatuluke mu chifukwa chonena kuti ADMARC ikulephera kuwapasa anthu ndalama zawo. So ngati mtengo ukuyaka wauwisi, kuli bwanji wowuma? Kuli bwanji mavuto amene akukumana ndi anthu amene anachosedwa ku ADMARC ntchito kalekalero? ADMARC ijayo yathapo, agawanagawanapo magalimoto, akangogulisana ndi anthu. Akoditu zinthu zaphweka kwambiri. Anyamata azikwanja kumangopita paliponse, akangopeza malo olo 43 mulilongo mwangofika basi kumangotchecha, kumangotenga malo zilikoliko. Anyamata azikwanje asanduka tsopano apolisi, ali ndi mphamvu kuposa ngakhale olo minister, ali ndi mphamvu kuposa ngakhale wa army. Anyamata azikwanje, ziko lomvetsa chisoni. Mawu anga omaliza mamawa uno ndi warning kwa inuyo anthu a opposition, kunena kuti ngati simugwirizana muzimangidwa chonchi, monga mmene ndinakuwuzirani kale kunena kuti kukubwera ku anthu a opposition mumangidwa. Koma ndikati ndikamanena zinkakhala ngati ndine wachamba, mwine obwebwetuka wa mutu wa nantongwe. Koma mwaona tsopano kumangidwa kwa ana Malomba, kumangidwa kwa Noel Masangwi, that's politically motivated issues. Sikuti pali nkhani iyayi, chifukwa ngati kuli anthu amene akuba koopsa, kuba ndiye ndi anthu amene ali mboma padakali panopa. Koma amene muti muone muvine dansi ndinu a opposition, and for this nonsense to stop mukuyenera kuti mukhale anthu ogwirizana kwambiri. Ngati simugwirizana inu a opposition, muziwe kuti chanu palibe. Mapepala ndi aja mwapereka mopenga, aliyense kumakapereka mapepala ache mwache mwache. Zimene zamukhoza kuzisintha ndikubwera pamodzi ndikupanga one block, one block for the sake of Malawi. Nkhani ina imene ndikufuna kuti inu a opposition mugwirizane nane ndiyonena kuti ngati inu a opposition simugwirizana, ndikufuna ndikuchekerechekereni pakhosi pangapa kunena kuti imfa ya Saulo Chilima sizaziwika chilungamo chache. Ngati muli ndi chikondi, ngati mumamukonda munthu ujayo, komanso ngati mmakonda dziko lanu, kulirira nawo mabanja onse amene anamwalira mu ngozi imeneja ya ndege, the best way is inu a opposition mugwirizane, muombole dzikoli, ndipo muzakhazikise kafukufuku, chifukwa chikafukufuku amene anakhazikisa Chakwera uja pakana lero anthu akumuchitabe question. So ngati mumamukonda Saulo Chilima kwena kulikonse kumene muliko, inu a UTM, makamaka inu a UTM, zichepeseni, mugwire ntchito ndi anthu. Komanso iweyo amene unambereka Chilima iwe, kapena iwe unabereka UTM, inu a DPP, zichepeseni, mugwirire ntchito limodzi. Akakhala mayi Joyce Banda ndi mzimayi amene amaoneka kuti ndi mzimayi wosakula mtima, mzimayi wozichepesa, agwira nanu ntchito. Koma ndiofunika inu a opposition mugwirane manja kuti tizaziwe chilungamo, ziko lizaziwe chilungamo chimene chinachitika siku limene lijayo, kuti mwana ujayo, mwana wosalakwa, mwana wa eni, akafe munjira imene ijayo. Ma statement kumangosintha: iyayi, black box ilipo, tayisunga bwino; iyayi, black box siziwika kumene ili. Ma statement osamveka. So the only way yokuti tizaziwe the truth about Saulo Chilima, munthu amene anapanga za ma reforms, munthu amene ankagwira ntchito yokonda dziko lache, akanakhala moyo bwezi pano Malawi akutentha lero. Sitizaziwa chilungamo kamukapo. Inu a opposition mugwirane manja, tigwirane manja, tigwirire ntchito limodzi ndi cholinga kuti manjanja idwe awawa asapezenso mpata olowa mboma. Akangolowa mboma awawa manjanjawidi amene akupanga mapulogalamu awo osadziwika, ati dzulo ati kunali pulogalamu ati yokumbukira anthu azaluso, ati oh, kutoko imeja ndi filimu. Akufuna athane ndi nzawo uyuyu ayambana naye, akuyambana naye, koma saku akuwamapanga ngati sakuonesa kuti ayambana. Uyuyu uyu manganyaye, kodi zilikoto? Anthu a asendanatu, asendana. Bon Kalindo. The DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Anthu kumadabwa kuti kodi apita wangopita panjamba pokha, apita Mutharikawa sapita pa pamachedwa pamasintha. Nthawi ija msonkhanonso anapanga panjamba pompo, masaka anapangiranso pamasintha kapena pa Mzuzu. Kodi chikuchitika ndi chani? Anthutu akundifunsa mafunso, ndiye ndimawauza kuti inetu si wa DPP, ine si wa AFORD, ine si wa UDF, ine si wa PP, ine si wa ambewe alefu, iya, ine ndine activist. Koma anthu akukudandaulani, apita Mutharika, akunena kuti bwanji simukubwera ku Lilongwe? Nthawi ija munapanga msonkhano kunkuja kunjamba, apaso atira Mulungunso muli nawo konko. Nanga kodi anthu aku Lilongwewa azingokhala ndi Gangata yekha? Gangata ndi aziapangira anthu misonkhano? Kodi inu apita Mutharika simungabwere kuja kumachedwa kumasintha komanso kukatoto nangodusamo? The DC. Pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.